Sachez que la soirée était complètement gâchée à cause des orages aux Eurockéennes de Belfort. Hier soir, un violent coup de vent a fait 7 blessés, dont un grave. 4000 festivaliers évacués. Des tentes qui se sont envolées. Une partie du toit de la grande scène à moitié arrachée. Le festival ne reprendra pas aujourd'hui. Et ces 3 festivalières racontent ce qui leur est arrivé. On était au niveau de la grande scène. Et là, la grande scène s'est levée. Il y a eu des blessés. Il y a eu... 2 arbres de cassés. On a eu très peur quand même. Hein. Vraiment, la scène s'est levée et tout. Franchement, on a eu peur. Dans tous les sens, ça a crié de partout. C'était vraiment choquant. C'est des morceaux de bois sur le visage, des structures de la scène. Ça nous a fait vraiment peur de chez peur, quoi.